Shalom, teˇ g'aˇ le le awˬ to nyi ma co ha dawˇ sha ha lehˬ ve awˬ bon shiˉ hk'a biˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'aw January ha pa 8 nyi, shiˉ peuˬ awˇ nyi mvuhˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon co a caˇ tuˬ G'uiˬsha ve Liꞈ hpu lehˬ, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka neˉ 15 leh 16. Hk'e te leh, nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve htaꞈ shaˍ tiꞈ hk'a dehꞈ taˍ-oꞈ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw hk'e taˇ te. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te chehˇ-oˆ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ dehꞈ hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ. Haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ, yehˇ tuˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ lehˬ, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ g'aˇ geh lo kanˉ te chehˇ ve yoˬ. Yaˇ paˍ chi teˇ hpaˍ chi g'uˇ suhˍ po dawˇ law kuiˬ hk'a dehꞈ te leh coˇ caˇ chehˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve teˇ yanˇ, shaˍ hteˇ lonˉ chi kaꞈ yawˇ hui htaꞈ ha k'aˉ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hui awˬ g'uˇ suhˍ yawˇ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ hui te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ viˉ awˬ nyi shehˆ g'aˇ htaꞈ kuˬ leh, shi leh miˬguiˬ pehˬ piˇ ve yoˬ. Hk'a shuˍ pehˬ piˇ ve yoˬ. Shaˍ hteˇ lonˉ geh lo shi leh miˬguiˬ awˬ shinˉ g'a ve teˇ yanˇ, awˬ viˉ paˍ lonˉ k'oˆ ve, Uˉ hkuiꞈ tcuhˉ leh ca ca ve ca chehˇ ve k'oˆ ve chaw, shi g'a tuˬ awˬ pon hpu shi g'a tuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ nyi awˬ hpu shi g'a-oˬ ve pa taw, yehˇ caˇ ve tiˉ yoˬ-ehˍ k'oˆ leh pyawˬ caˇ ve yoˬ ceˇ. Miˬguiˬ htaꞈ k'o hpehˇ baˬ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, oˇ, hpu shi k'oˆ ve chaw ca haˍ jaˇ ve, chi ve chaw maˇ yehˇ puiˉ k'o mehˍ la ve chi pa taw leh chi ve htaꞈ ngaˬ hk'a lehˬ g'a haꞈ shaˉ ve yoˬ. Maˇ yehˇ maˇ hpehꞈ hk'a lehˬ g'a duˇ tuˬ ve k'oˆ leh haꞈ shaˉ ve, chi ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ htaꞈ piˇ a ve miˬguiˬ teˇ hpaˍ kaꞈ yawˇ hk'a lehˬ maˇ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ. Awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ chaw maˇ heˆ. Oˇ, chi ve k'oˆ ve chaw awˬ peunˇ piˇ laˇ ve, yehˇ caˇ baˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Haꞈ shaˉ baˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ maˇ heˆ. Awˬ bon cawˬ kuiˬ yehˇ tuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ shi teˇ hpaˍ yuˬ leh loˍ ve mawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ve loˍ ve, awˬ yawˇ teˇ hpaˍ vuiˬ ve, miˬguiˬ teˇ hpaˍ duˇ ve k'awˇ ve mehˇ ve ti ve hk'a ve teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ awˬ peunˇ a laˇ hk'a peu-eˬ keu leh te a ve yoˬ. Awˬ yanˇ maw la ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ viˉ paˍ chi yawˇ ve shi htaꞈ yawˇ pyawˬ caˇ ve chi, awˬ leh meuˇ k'o caˇ peu-eˬ ve, yawˇ ve miˬguiˬ kaꞈ teꞈ chiˉ maˇ cawˬ leh yawˇ teꞈ chiˉ kaꞈ maˇ te a ve pa taw, awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ yuˬ law k'o kaꞈ, yawˇ ve shi awˬ maˇ mehˇ-oˬ k'oˆ kaꞈ, yawˇ kaꞈ yawˇ ve hko kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ haꞈ shaˉ leh awˬ bon maˇ tawˆ la. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ nyi paˍ leh teˇ g'aˇ lehˬ, yawˇ htaꞈ piˇ taˍ ve shi leh miˬguiˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ awˬ bon hk'a cawehˬ te yehˇ ve pa taw leh, hpu shi g'aꞈ k'awꞈ maˇ la ve, miˬguiˬ g'aꞈ k'awꞈ daꞈ la ve, awˬ shiˍ awˬ nu g'aꞈ hk'a biˇ g'a ve. Oˇ hk'e te leh, shaˍ hteˇ lonˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ, yawˇ hui shehˆ g'aˇ hpehꞈ chehˇ ve awˬ nyi a nyi leh, oˇ, awˬ leh paˍ teˇ g'aˇ tiˉ k'o awˬ tehˬ awˬ na yawˇ htaꞈ piˇ a ve awˬ bon k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te yehˇ ve law k'oˆ ve hk'a dehꞈ shiˍ ve law. Awˬ bon piˇ a ve kaꞈ, awˬ bon aꞈ yehˇ miˬ maˇ shiˍ ve awˬ viˉ paˍ nyiˇ g'aˇ tiˉ k'o lehˬ, g'a tuꞈ hkanˍ ve yoˬ. Awˬ nyi paˍ leh tiˉ k'o yawˇ awˬ bon htaꞈ shiˍ leh, awˬ bon hk'a cawehˬ yawˇ yehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon g'a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ taˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Awˬ lawn chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a g'aw ve, g'a henˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yonˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ ve maˇ heˆ, yehˇ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te cawˇ ve le k'o, Eˇfeˇsuꞈ liꞈ ka naˉ ve 5 maˬ ka naˉ 16 leh 17 awˬ hk'aw lo, 15, 16 awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve, Nawˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ ve te ve shaˍ tiꞈ te-oˬ. Cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'e te-oˬ. Chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh hk'a dehꞈ yehˇ-oˆ k'oˆ ve, cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw hk'a shuˍ ngaˬ hui a shaꞈ g'a teꞈ ve chi ve htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ yehˇ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ maˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ, maˇ heˆ k'o ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ bon, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi teˇ hpaˍ lehˬ, taˇ pyawˬ te leh yehˇ mehˍ tuˬ ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. A shu yawˇ awˬ to awˬ pon awˬ bon cawˬ ve htaꞈ yehˇ ve, a shu yawˇ yehˬ k'a awˬ pon loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ ve, shu loˍ ve awˬ ceuˬ htaꞈ kaꞈ pehˬ piˇ g'a ve chaw hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi ngaˬ hui maˇ yehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui awˬ bon cawˬ ve hk'aw lo a shaꞈ maˇ teꞈ k'o awˬ bon maˇ cawˬ. Aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui yehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ yehˇ baˬ ve k'oˆ ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo maˇ heˆ leh, awˬ bon hk'a dehꞈ tawˆ ve, awˬ haiˉ hk'a dehꞈ tawˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Chi pa taw yehˇ baˬ ve leh haꞈ shaˉ ve, yehˇ baˬ ve leh haꞈ shaˉ ve k'oˆ ve chi maˇ shuˍ daꞈ le. Haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ taˍ k'oˆ ve k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ maˇ la puiˉ. Yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ k'awꞈ haꞈ shaˉ k'o kaꞈ maˇ hpehꞈ. Maˇ yehˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yehˇ baˬ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ hpehꞈ. Chi pa taw ngaˬ hui cuˇ yiˍ cawˬ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ htaˇ, ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te leh maˇ la tuˬ g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ma cawˇ tuˬ hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ hk'a dehꞈ shawˍ nyi dawˇ nyi leh, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ ca leh yehˇ puiˉ tuˬ, a shaꞈ teꞈ puiˉ tuˬ loˍ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ lehˬ, ngaˬ hui haꞈ shaˉ leh maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ maˇ coˇ caˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Haꞈ shaˉ leh awˬ bon maˇ tawˆ la ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui maˇ teh bvuhꞈ tuˬ kaꞈ loˍ ve yoˬ. Yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ awˬ pon ngaˬ hui yuˬ tiˍ taˍ leh k'ai tuˬ coˇ caˇ ve kaꞈ maˇ hpehꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui haꞈ shaˉ g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Awˬ yanˇ k'oˆ ve chaw ngaˬ hui g'a yehˇ ve, maˇ yehˇ k'o awˬ yanˇ lehˬ yawˇ hk'aw yawˇ peuˬ k'ai tuˬ yoˬ. Chi pa taw awˬ yanˇ cawˬ htaˇ te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui hk'a dehꞈ te ve hk'a shuˍ shuˍ, hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve teˇ hpaˍ kaꞈ ngaˬ hui yuˬ k'ai g'a ve awˬ ceuˬ maˇ heˆ. Yehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, yuˬ k'ai maˇ g'a ve hpu shi mawˇ jeˬ chi ve htaꞈ suh law hk'a te meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ leh awˬ hk'aw leh duˇ tuˬ duˇ faˉ leh maˇ caˇ maˇ dawˬ te leh htiˆ tehˬ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ yanˇ htaˇ hk'a dehꞈ yehˇ puiˉ ve chaw hpehꞈ k'o, G'uiˬsha piˇ laˇ ve hpu shi mawˇ jeˬ k'oˆ ve chi ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ sha tuˬ, a shaꞈ teꞈ mehˍ tuˬ, a shaꞈ teꞈ pyawˬ tuˬ hpehꞈ piˇ lawˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e maˇ heˆ k'o awˬ hk'aw leh hpu shi mawˇ jeˬ htiˆ tehˬ leh nawˬ hk'aˇ nawˬ dawˇ haˍ chehˇ k'o awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, haꞈ shaˉ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ haꞈ shaˉ, yuˬ k'ai maˇ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ taˇ yuˬ k'ai tehꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ ve shehˆ maˬ teˇ maˬ lehˬ, miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui chaw yaˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a taˍ ve teˇ hpaˍ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ htawˇ, ngaˬ hui yehˇ puiˉ ve leh awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo, yehˇ puiˉ ve leh awˬ bon maˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ ve peu daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ leh meuˇ g'a ve awˬ hpfuhˇ chi maˇ shuˍ daꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ sheh a poˍ hk'aw hk'aw ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ yuˬ law k'o kaꞈ g'a ve teˇ k'o hk'a shuˍ shuˍ g'a ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ yehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo maˇ yehˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, yehˇ baiˍ ve yehˇ mehˍ ve hpehꞈ ve, yehˇ kuiˬ lo yehˇ puiˉ ve teˇ yanˇ htaˇ, leuˉ leh chi pun ha pun maˇ la ve awˬ bon htaꞈ g'a ve. Chi pa taw ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma te tuˬ loˍ le. G'a te ve yoˬ, g'a yehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ le. Gaˍlaˍtiˆ liꞈ ka naˉ ve 6 ka nehˉ 7 awˬ hk'aw lo chaw teˇ g'aˇ yawˇ awˬ yawˇ sheˍ ve hk'e g'aˇ g'euꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ ve, sheˍ taˍ ve maˇ cawˬ k'o g'aˇ g'euꞈ tuˬ ve k'oˆ ve kaꞈ awˬ lawn maˇ cawˬ. Oˇ ve chaw hk'aˬ hk'aˇ g'a te tuˬ le, ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ yanˇ cawˬ htaˇ ngaˬ hui awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ yehˇ k'ai tuˬ loˍ ve. Yaꞈ nyi lehˬ, 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo hiˉ nyi teˇ nyi awˬ hk'aw lo kaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la taˍ peuˬ. Hiˉ nyi k'o ngaˬ hui teˇ shiˉ peuˬ aˉ, teˇ shiˉ peuˬ aˉ leh awˬ hk'aw leh, teˇ nyi, hiˉ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ gaˬ la peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ aˉ ve chi teˇ hpaˍ chi yehˇ aˉ taˍ ve laˇ, maˇ heˆ leh haꞈ shaˉ sheˍ ve laˇ, haꞈ shaˉ k'o maˇ g'a awˬ naˉ hiˉ nyi poˬ k'ai-oˬ ve a. Yehˇ aˉ ve chaw teˇ hpaˍ k'o awˬ tehˬ awˬ na awˬ bon hk'a taweh hpehꞈ la tuˬ. Chi pa taw chi beuꞈ ve awˬ nyi awˬ haˉ teˇ hpaˍ haiˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ yanˇ htaꞈ vuiˬ hk'awꞈ leh yehˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a hk'e le awˬ bon maˇ cawehˬ laˇ laiˉ laˇ laiˉ te peuˬ k'ai ve teˇ hpaˍ aꞈ kehˉ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ kaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ te leh a shaꞈ teꞈ tuˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ taˍ peuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui teˇ hpaˍ chi yaꞈ nyi teˇ nyi a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ htaˇ kaꞈ, haꞈ shaˉ tuˬ maˇ heˆ ve htaꞈ maˇ haꞈ shaˉ leh, yehˇ tuˬ awˬ pon htaꞈ ngaˬ hui maˇ haꞈ shaˉ leh, yehˇ tuˬ awˬ pon piˇ laˇ taˍ ve k'o hk'a dehꞈ yehˇ, haꞈ shaˉ tuˬ awˬ pon yuˬ law k'o ngaˬ hui G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon daꞈ ve kanˉ htaꞈ te ve teˇ ceuˬ aꞈ peuˬ k'o, ngaˬ hui haꞈ shaˉ tuˬ ve maˇ loˍ le. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon ngaˬ hui tanˇ ve chiˇ aꞈ ve te taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo G'uiˬsha haꞈ shaˉ taˍ laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui hpawˇ lo haꞈ shaˉ tuˬ ve taˇ dawˇ nyi. G'uiˬsha hpawˇ lo haꞈ shaˉ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha hpawˇ lo hk'a dehꞈ feu piˇ chehˇ tuˬ kaꞈ loˍ ve hk'e le. Miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ ve awˬ yanˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ a laˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ bon maˇ cawˬ tcuhˉ kuiˬ maˇ cawˬ cawehˬ te awˬ yanˇ htaꞈ a hk'e le te yehˇ peuˬ ve yehˇ mehˍ ve aꞈ kehˉ awˬ yanˇ htaꞈ awˬ bon cawˬ ve awˬ hk'aw lo yehˇ leh, awˬ bon g'a ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui hpehꞈ k'ai piˇ a tehꞈ k'oˆ leh yaꞈ nyi awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Ha pehˇ uiˍ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Nawˬ ve awˬ bon lehˬ, ngaˬ hui ve a shaꞈ g'a teꞈ ve kawˆ hkehˇ awˬ hk'oˆ lo biˇ sheˆ chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, teˇ nyi peuˬ teˇ nyi, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'oˆ lo nawˬ uˉ peunˍ leh haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, teˇ haˉ maˇ zuhꞈ muiˉ k'a ve kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ pa taw awˬ nyi awˬ suhˉ lo g'a nawˇ la leh, daꞈ ve mvuhˇ nyi g'uiˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a leh a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ peuˬ ve awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ngaˬ hui ca chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ taˍ nawˬ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shiˉ peuˬ awˇ nyi gaˬ k'awꞈ g'aꞈ mi la peuˬ. Yaꞈ nyi teˇ nyi ve a shaꞈ teꞈ ve awˬ pon kaꞈ nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui a shaꞈ maˇ teꞈ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh a shaꞈ teꞈ laˇ ve hk'aˇ suh teˇ nyi ma te tuˬ cawˬ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Yaꞈ nyi awˬ pon bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ pon ngaˬ hui bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui htaꞈ taˇ chiˇ taˇ baˬ laˇ. Ngaˬ hui chehˇ haˍ naˬ gawˬ chehˇ ve htaꞈ ha k'aˉ leh gu na-e laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha ha k'aˉ leh ga laˇ sheˍ. Ngaˬ hui dawˇ maˇ tawˆ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ ve htaꞈ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ha k'aˉ leh ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ nawˬ geh bon lawˬ ve yoˬ. dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ ve hk'e le hpehꞈ chehˇ ve ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ hk'aw lo ve dawˇ law kuiˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yeˬ puiˉ ve, yeˬ chehˇ g'a ve chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. A shaꞈ mawˇ ve chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ mawˇ laˇ-oˬ leh, teꞈ chiˉ kaꞈ awˬ bon maˇ cawˬ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ htaꞈ neˇ la chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui dawˇ law chehˇ htaˇ, a shaꞈ teꞈ mehˍ ve, a shaꞈ teꞈ pyawˬ ve awˬ ceuˬ chaw mawˇ a poˍ a pi teˇ hpaˍ geh nawˬ piˇ ve hk'e, teˇ hpaˍ hpaˍ mehˇ chawˇ paˍ mehˇ chawˇ ma yaˇ cuˬ shi fuˉ kuˆ nyi g'a hpehꞈ ve k'o, chi miˬguiˬ hk'oˆ haˍ leh tuꞈ hkanˍ leh, chaw hpehꞈ ve awˬ bon maˇ cawˬ tehꞈ yawˇ hui dawˇ chehˇ ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha haꞈ shaˉ leh caˍ piˇ taw piˇ laˇ ve awˬ bon hawˉ lo, jaˍ meuˇ ngaˇ ehˉ teˇ hkeh kaꞈ G'uiˬsha maˇ meuꞈ suh maˇ kaˇ suh leh G'uiˬsha a yeˉ taˍ chehˇ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh g'a hpehꞈ tuˬ ga piˇ sheˍ. Yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha awˬ vuiˬ piˇ taˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ te tuˬ, G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha mvuhˇ naw ma hk'oˆ G'uiˬsha a loˍ biˇ hk'e miˬguiˬ hk'oˆ biˇ la tuˬ awˬ pon yehˬ k'a teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha teh taˍ leh, miˬguiˬ hk'oˆ lo Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ G'uiˬsha kawˍ taˍ ve k'oˆ ve htaꞈ dawˇ nawˇ taˍ leh, awˬ hpawˇ awˬ miˇ ma teˇ hpaˍ maˇ hteˇ maˇ cawˇ maˇ daꞈ maˇ kehˬ ve hk'aˇ suh a shaꞈ maˇ te k'ai tuˬ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ kaꞈ miˬguiˬ ve luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ hk'aw lo maˇ g'a k'a k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha-oˬ, yehˬ k'a teˇ hpaˍ kaꞈ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ leh a shaꞈ teꞈ puiˉ hpehꞈ tuˬ kaꞈ k'awꞈ caˉ leh ga laˇ sheˍ. Chi miˬguiˬ hk'oˆ a shaꞈ teꞈ htaˇ g'a caˇ g'a dawˬ g'a veuꞈ g'a deh tuˬ awˬ pon ceh tiˉ dawˇ nyi ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve awˬ yanˇ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve hpu shi, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ awˬ bon te laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ a hk'e le awˬ bon maˇ cawˬ cawehˬ te yehˇ baˬ ve, te luˬ ve, te mehˍ ve k'oˆ ve aꞈ kehˉ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ taˍ laˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon hk'a cawehˬ ngaˬ hui haꞈ yuˬ leh a shaꞈ teꞈ g'a ve daꞈ ve awˬ nyi teˇ nyi hpehꞈ tcuh laˇ-oˆ. Ngaˬ hui mehˆ shiˍ nyi leh mawˬ maˇ g'a ve kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ, ngaˬ hui ve mawꞈ k'aw k'oˆ tawˆ maˇ g'a ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ leh teˇ nyi ma sheh k'ai laˇ-oˆ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh bon lawˬ chiˇ aꞈ ve G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'oˆ chi beuꞈ htaꞈ tanˍ leh co co k'awꞈ gaˬ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, nyi ma hk'aw ha leh chiˇ mvuh-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ leh ceˇ caˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ, yawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, bon htaꞈ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. Dawˇ ve yaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi le piˇ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh, suhˍ htaꞈ hk'a gaˬ chiˇ mvuh-oˬ, teˇ nyi le chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, nyi ma hk'aw ha leh chiˇ mvuh-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htawˇ piˇ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ leh ceˇ caˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ, yawˇ ve yoˬ. G'uiˬsha bon chiˇ mvuh loˬ, nyi ma hk'aw yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh, bon htaꞈ bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh, ha lehˬ ha k'a chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh. Dawˇ ve yaˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ teˇ nyi le piˇ laˇ chehˇ ve, yawˇ ve bon htaꞈ teˇ nyi le chiˇ mvuh, suhˍ htaꞈ hk'a gaˬ chiˇ mvuh-oˬ, teˇ nyi le chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ, chiˇ mvuh-oˬ, nyi ma hk'aw ha leh chiˇ mvuh-oˬ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ yawˇ piˇ laˇ ve, veuꞈ tuˬ k'aˇ tuˬ htawˇ piˇ laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ leh ceˇ caˇ hk'a peu-eˬ htawˇ, yawˇ ve awˬ bon ceh tiˉ yoˬ.